Kiase inglong phopen methang asa hemrong ni hangalong pherang ke mai ke pha. Nahori janalong Rosa Devi Poinut Manipuri arloso kopi koson penone Karbiakor chetoklong loga joine long leka charaya je phan kabor ipo. Samilang so police station ka parlo denta gharong kimialong I take pona hemkonglong kaching thang. Nelibirta thanbang Sondro Singrongpi Aprangsi Bisonat Karbi Live Kelangwer Kaching Honara do anaphan kardom nang pajireklo kardom Tangna pini arsik jitlapan sodda ka birta nonang ton pen arjikta Nahori janalong Rosa Devi Poinut Manipuri arloso kopi koson penone Karbiakor chetoklong loga joine long leka charaya je phan kabor ipon la pen Karbi piamen pen adungara etoma phan kether ke hablok histami pidam daditi Ini tharepo ni phaing korai siarni Borjan constituency kapar lo Lahorijan police petrol post adungalong kedo Rosa Devi Manipuri arloso tok bipia kor chetok dunsi adungarai kedo atoma phan kether ke hapla pen ison baklote case tami pidam dati pusi hadagara datum chethan horla pen long le kachara yaji phan kabor I lapen ison baklote nang cholang rem det pu alam hoi pidam deji pusi kether ke hablok pusi pherere anpin Lasi chechakuni si hadagara datum an chingrum si adung Lahorijan police post along lam hoi tami swardo songpen Karbiang long Women Justice Forum Presila terang pi chun bang lapen rengka bipi dun mai phu lapen kiasing long photum lapen ong dongara datum chingrum pen lam hoi tami pidam lo labang so phia hok pet kachini jia phan Rosa Devi tok bipia hem antame pale dam pen koson pen se Karbiakor stok long ma pu chingki chethandam lo nangka pachini dun ke ne penansi nangke pon pusi nang chethan dun ini tarik ngkoy Februari ladak nilitum Lahorijan along nang kecetong nangkok mate nang litum media ahin pen pachini nang kok alam theke lapulo Rosa Devi pu inut Manipuri pi alangli Karbi akur ke en pen joy pen Karbi along le mate Karbi ahem hemtun kacerai jia pansi alangli labangso akur ke pon kedeng dun pusinili tumbang ke matha ponlo athema alangli Karbi akur po amen pen anut apan kateng pheng lapen pene eson bak mane chupulo pulo tangte kes nang pideji swarlo phan ne phan nang ke lang rem po kes nang pideji jel nang thap thotji la pusona ke therdo lasi alang li timung pi mate tok bipi pusi ka chipu Rosa tok bipi pusi ka chipu lasi komatsi la Rosa tok bipi mate Rosa Devi phan akur ke pon ma lapen apo pu ka chikrong abang nilitum athengno Karbiang long Women Justice Forum athengno wang asonte mesenji pusi nilitum Karbiang long Women Justice Forum mate ladak Lahorijan along ke do society asar pimara tum nilitum along do latum pen nilitum alang lipan kachuningri patikrim lo athema purki dun pen ajok khai long riang angbong nang pacharwo sai lake kimio akam kali la sinilitum ahin pen pini labangso nang litum a channel a through pen kapangdak dam ke Karbi pulo tangte akur hidun pulo tangte Karbi aniom aron ajutang pen akur dun pen dovet thakvet machovet lapuson pulo tangte nilitum ladak kaninje dunji thangnat alam theta ave konsita non na bang ladak abang ke lapuson kalidet lo Karbi akur ki dun pen ajok alangli anut apan kether ke hap lason dokok lo mungkin nalitum ketek damong pen la arleng aron pen alangli kurki dun pame kalidet lo bonte mane pini alang nang cethana teng pulo tangte kalidet lo athema alang li pini nang cethan dun ateng ke lason lo alang Karbi po phansi dolo ingleng kensing ingleng putahai News Text Report Biswanath Karbi Live
tangde pini adun thwa berta non puthot ang ton pen langitha Samilangso police station ka parlo denta ghatrong kimialong I take pona hemkonglong kaching thang Pini tharepo ni phayeng korai siar ni durmiar ni lakha krep thi korkan the angkang kedo Samilangso police station ka parlo denta ghatrong kimi PWD atowara long kalwat kasalam mi adem along Samilangso an itake ponchia hemkonglong chingthang long lo ajok lang lokso penti phuka chelenga hemkonglong kache thabdunatum mate passenger atum ningri joan pinlo la CPWD asai kamatum la penon tower ka bonai bom contractor atuma phanon prabjin pen bangso akalwar nang kasalam kapatang jia phan chuning report News Desk report Biswanath Karbi live tangde pini adun thwa berta non puthot ang ton pen langitha Tiase inglong phopen methang asa hemrong ni hangalong pherang ke mai ke pha Pini therepo ni phaing ko rahiniar ni ada porphai crazy pen KSA tiripi asa hemrong ni hang di pholong pherang ke mai ke phapon Bangso along KSA tiripi mai phu thang sing timong la pen KSA claim rapet alang le ri sang hotum pen si ingipon Pini bangso mai ke phapon nang ko kalam the alang li pen ke jongpon ke APHLC party claim bangphu kursing timung pen Kanchascom KSA KARSA DSU la pen silang rapet asong atum Delhi rong sopian article 244A aparman jantar mantar along dharna ke dodam jipura kida matuma phan aot elam karbok duna phu thaksi jongpon lasi KSA mai phu thang sing timung alam thelenon arjupon silang Jab lo petang de karbi ke arong si thak lipu pasi apran environment bang ke nang pa prevail nang nelo itu mang ke brotherhood a message ne propagate na Masalah so brotherhood a message propagate long itu article 244A kopia posisi cunci mahala idean cun itu ining a sentiment sibina komane present government to sponsor dulu petang te article 244A farman si kita mungkin bang khorcha dulu petang te komane asong man me tu sikai si ve chirunga rap dono hai hala bang si nang jimat asila son kacing nek choi petang te itu I think nitum ni observation thing nitum case even observation thing petang te lason kacing kinde lope sempre ke hai petang te lake APCLC te palong elo Kaskom palong elo ACC palong elo la pusikar biara tuntor junto si lason man kali derang ji pusi mata Sakai siwa dimula so timu sampo mana lamkar spirit ni jadi lamkar kita pasti nanti tumpen nikah saya lamkar cipi vegan polang ke ate alang ke karbiang long arada farman ke hangdam article 244A farman se alang ke insal lake alang article 244A pan ke insal so te patante basi lamkar cipi pe patante lake nitum karbilo chole song me kachi tonti do kokpo ata alang li phantam nitum isibak action ke nang kokpo basi la sono bang ke nitum leaders patante hala bang so mentality bang ke kaddo ko beta toktia ko ningje je ko ning bang dunang ji la bang ke lasi la bang ke basi nitum milal Kali tu loan dari kita television कैसे करके बात nitum non bang inkoira phone do KSA ma KSA delegation ke lasi bang inkoira phone le elo lasi bang inkoira pho non delegation ke li tame dorde pho phe pensi pali dun lo lasi dorde pho phe pensi delhi pali dun patang te ko sonsi picnic so dam pola kanin je hai lo statement lo asla hai bang ke claim tab bang ne ningi tab ne picnic so dai patang delhi ke dak siluni regression pa ka chudam me ke masih hai bang ai di chikhinde nang ne nang pudun to nang ne khai farman lori farman lo ditunda claim 2013 movement ke laan si kipang tanglok KSA is playing the major role in 2013 movement hala 2013 KSA to major role ke play joine si KSA ta division de kolo because a division B petangte hala bangso movement play lo polo nasi a division ki B ko sono KSA bang thak dak lo uma samang pa thek lo lagi 2013 ahut alamolo lagi nile ke ding jeng lo lagi truth lo ni me ini men thek dong lo laglan coursing terondo a chairman hala pa juno who is the culprit behind the failure of the 2013 movement purtangte arjum thak jakasa chairman de bang than nitum ke coursing terono chirap dong rek lo ken novek lo 100 hours ban pinang jipu nitum KSA pen dak berla pen chelo ho manja theng PGP police ngkar plundun de lagi pilom theng PGP ke autonomous state movement ke pai strong je phanlo central government phan itum pressurize ke PG phanlo intel hai ke claim ke itum RSS agent lo man itum
lasi la son bang ke cipunang ne isi karbilo charle song kanchas di kom tentang me bang thirjir si kam kem lo ala thirjir pan si kam kem patang te non son Halloween kita mak itu bad kamen bang epidun ne kadu kavita lasi ni kechuni gang tinggal lasi non ta kanchas di kom karsa case itu bang pro private dam pen hadak delhi rong supilong dharna do dam pulutan te kaskom tuna kaskom farman le article 244 ki hangdam kalilo lapen mo live telecast hoji delhi ben dame hala bang ko delhi long live telecast dame ni pen chalo kapre ka leader sum anta bjp phang le vote pinon mp election ahut ke congress phang vote pinon pe lam kaning ji jam kali itu nda hada ke government of india phan koson si pressurize ki pijima hala si itu speech lo kaning ji lasila son ining choteng me ining chi omi me alam ke statement mang ke nang tum clarify fi denang ji kali protante mo ki wang jilang itum karbi hamphang long si article 244 alam ben isi thedung akan hok doji pen isu thedung itum kasi tonti du kauji asi non son kaskom na claim tam lo thik ase karbino to mos council itum cm to mesi to kirap pidunu mane tangte kirap dunji protante karbino to mos council cm kirap dun lo tat theglo bane karbino to mos council cm kalira komane political party song komane social organization komane literature organization song komane cultural organization hala tumta contribution pidun mel de kas kon man ke makes itu man ke dam ki wang ki chu ki jun tasdun ke laso dharna laso movement ke is highly sponsored by bjp lasi bjp pharmacy kam claim arre itu mind anbelang man anta non present government tum itum ban kidam ki wang phan rabul potante autonomous state aning ke hang kaphe ka song nang rab dunu hesikai sibe tamente dagi big issue ko dilog lage non ke kachi putot picnic ke chodam foto ka chutuli dam itu main la anwelam na anta itu basi isi FSLC song manda ki pukam tungi lalo nang itu isi regional party ke chipang tangji phansi ke bor i protangte kursing timo son amunit phan hek he protangte I think in coming future nang itu asong ansi kang tangji mala tangte daji nang leaders protangte bangphan ke kham khedun lock pen si nang leaders ka siman protangte hala ke leaders kali bangphan ka kham khedun lock pen ke leaders siman leader ciman uji prate nang tum rat aning hai unang ji lasi rat aning ke hai unang phale kam klemon bangphan ka khinde banghan ki pudun tot banghan ka kanne dun cho ha so sai bang klem ke dedang ji pujini budam ji lasi nilima tame dampo pini dampo hada ke ni ta ko mane BJP party phansi AP election hot ke vote pinang popore ni ningho pen speech ke tiaji gali ningho pen speech ke tiaji ke la ana ningkan constitutional long talk that horbu copy posi government of India failed lo halas ni ningkan ningjeji lasi patumi hejong tame kaskom office long press meet ke dota ni ningjelo press thenglota bela pen halas so kaningja is not responding till date lasi jongsi di mahasau lapan karbiang long farman central the BJP state the BJP data BJP protante nang tum prap jingpen di mahasau lapan karbiang long ali dress tumhan nang hang nang ko kopia joine kopia posi itu article 244A kachi hang nang ko pudi ningji loke lasi government of India tum nang hang hi protante di mahasau lapan karbiang long ali dress tumta central government ther khai nang pu je non MP election prang nitum di mahasau lapan karbiang long arat akadi article 244A nang pacun pipi protante nitum MLA pen chenglok nitum representative tum anitum cirijain labji ki poja ko ngodonang po puninji loke ko banginingji haji malason lasi di mahasau lapan karbiang long alida sonta hala so sentiment bang donang po jongsi response away central government protante muthe non son che sorsa raw non son isia division che thakrang protante itum kodo kosong ding lo kedidam po laso division ang alam laso division na join laso kachi tontia join si 2030 the product loke lasi nili penceng lo kato kabe karbi rat an ke kado kabe ka article 244A farman ka sentiment dolo lasi article 244A ke nitu makhi kali BJP akhi kali APCLC akhi dali congress kali akhi kali lapet ACC akhi kali lake karbiang long rat lapet di mahasau arat tum akhi
hala so akhi ke itum constitution sine ke topi dang asi hang rapet nang dorde phophe tame BJP pakali Congress mang sirap dang po ASDC bang sirap dang po CPML nang sirap dang po APSLC dang sirap dang po sekai CC tame mute non son kursing timo son a destructive statement pilup tangte itum Karbi Anglong arat mo isia division de kongji hala bang so ka pheri dam me ajoine sini pinil bang so press meet bang kehang ko ate ni inut Karbi lo chole som central committee no president la mai phulo ni ta non Delhi dam ponte ni ta picnic sudah bang lo ni picnic sudah kan dam ada non kidam ki bang ko ni ka siksa tala so joni tamni tum dun no mati da masi nang ni tum state no mang clarification ci pivek nang ji la pen kancas di kom non hejong asong kali ningkan klikep ningkan thongkep ra toksi social lang tum hempre ke hang alang ni tum hantam iman peng pidun cetha masi alang ni tum hantam ningkan ko an pe non ajit timung mata ke sarpo asing timung mata ke sar tu po se alang ni tum hansi tum ovek tum jakong orang kipi dumen koson si ke parlep ji bahala so article 244A ka song hala bang ni tum thadun hona asi kursing timong bang monon fit rason isi bang Halloween kedam lapen isi Karbi Anglong arada farman si ke song pi platang ta bang ke nang li kang nek dun choi anti autonomous state ke hang song anti Karbi hala ha ke nang li ningje dun det si ke meji kali patang te no ki bang jila ani ini tumang bong isi ke tonte du kokji sila so lamang nang li tif idea le nilitum handang pidono kaskom tha pidono lapen kaskom puno nitum komane political party apapet kali democratic country banning hang to vote people congress hang p2 people BJP hang PG2 people APSLC hang PG2 people nitum pinyang nisi komane original party komane national party ban vote pinoi vote ki hang people na konane thek dunong loma nitum claim pipe nitum Karbi lo chole asong si neutral standard maintain lo anu ting the voting right do lapen democratic country patang te ne nangpan lapan vote pinoi punya batai ke batai suri pite mera som pipe aning pisi ke matha apu pisi ke matha la so teng selang vote piji asi non ke Karbi arat tum isia consciousness do hala so consciousness a teng nasi ko mahasi pa haji ma mahasi pa renji ma rat decision enji lakin itum KSE decision ani asi hala bang ta itum kadu ko beta ning cibis kini kasi itum komania political party apapet kali komania political party ka pinghat kan itum kamekan kali muthe common issue patante hala bangso common issue rong kadro kawya response a positive nangji non article 244A ke common issue lo kadro kawya farmano ke patante positive response pidu non negative response mang chipidu dangelo kali patante itum kona ansi ki leji ma ke le damdelo lasini li kachunuri ke lalo kursing timung nang li so statement aputha dang dia chuang vek dangji lapen APSLC song pe name alang li phan isi lam thei bang nang ji pusi me jong sing tum political party Karbi Anglong lapen di Mahasa West Karbi Anglong farman sing tum kam ki temp petang te la son son munit phanang tum sipang thek si me kali petang te mo kanhok ta le dam de ji call ji tum ke expect ma asi pini bang so press meet pen li pachini gang tung ke lalo ni phai in ko ra ke thomani ni tum Delhi rong so pi article 244A farman sing tum dharna ke dam ji komania song phan vote ke hang pi komania song phan jindabad murdabad ki pidam ji phanen tum Delhi rong speak dam ji kali asi Karbi lo chole song pe tameni tum delegates do antame isi sentiment pensini tum ki dun je pia pochi pinianta central government tum na response pe der sina response pe vek protante itum thur panang ko lage ka song si lage nane KSA Kancas Dikom ASDC APSLC polam rat si thur panang po no 2013 no son 2013 ke tum rat si thur pang loke muthe hadak bang inut bahini major culprit the kok hala bangso ang hala bangso movement ki paprut asala so culprita rat se bang thek nangji asi constructive alam le che thana ma lahai kachi khinde kachi nek choy bang ini tum claim ke sike me athe me et non Halloween ke dam bang ki kep ta Karbi chai de da mo peni arna ma hir junu ben pine phudam set patang te Karbi ki pho bo dakta aso kaching hona velo mari tum plus kaching honang thek bang le chapaklang na asini di lapans kachi kaning jepen si kadu kobe Karbi Anglong arat di Mahasa arat phana chunji ke lalo itum common issue lo patang te ken kam sivet le itum kam ke claim rap penam dang rap penang lake komania alle phang itum kam claim pinang leasi lapan sini him pen je cha Exactly,
alang social media alang li mithang page long si ke post do je BJP RSS atau si kam ki claim kansas di kom tum ki are koson si how it possible alang koson si BJP RSS akoi ki pis kam claim kona a source kona ground alang ning jidam lo lapen kansas di kom tum ke anti autonomous state ke ha kam si claim wrong lapen Delhi rong speak dam ke picnic ke chodam alang li inut leaders protante alang li osumala TV ke lam ning jin lo ke picnic tong chodam ma hempek tong ke hang dama ke live telecast motor ni ni thegam boke la sida sonoma ke chipunang ne Karbi Anglong Dipu Pem Prodip Rompha report Biswanath Karbi Live. Tang de pini prime time berta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thula pen dome thakme.